Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bana aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí, ziyán mazé onorare foila cúrute Gázar babote ziín asé inor hoiyum, yá baade Iranor babote ziín beca beci zoruri hóbor asé inor hoiyum. Foila cúrute hóbor óilde báin, Gáza mazé Israilor torfóttu aijja hámla goijjé, beca beci hámla goijjé alok alok zagar mazé, beca beci manúic ókkol mara giyé. Ér bútore Israilor torfóttu endilla hámla gorar mazé bóle báin endilla 27 zon loti manúic mara giyé, air strike goijjé uottú. Yá baade 27 zon ziín manúic mara giyé, éçe 10 zon manúic eén manúic ziíne mani endilla fanilla bóli giyé dé, mani fani baçe dé ze zaga asé, fani de dé, endilla zagar mazé giyé, fanilla bóli giyé, éçe uore hámla goijjé, hámla goranor zoriya 10 zon loti manúic fanilla giyé dé endilla manúic mara giyé, 27 zon mazé 10 zon zaile ar zun asé, uun endilla ar alok zagar mazé, oinno arekkán zagar mazé endilla zori hámla goijjé, ze hámlar zoriya ar uun mara giyé, mani total 27 zon mara giyé. Ar kessú riportor mazé endilla alok alok zaga, fottekkán zaga total gorí gorí 68 zon loti manúic mara giyé dé, endilla riportore lok fai giyé. Kiyólla Israilor torfóttu ehón hámla beca beci barai félaiye, etolla alok alok zagar mazé hámla ókkol goré, endilla hána baçe dé hámla goré, fanilla zar dé hámla goré, hánalla zar dé hámla goré, endilla alok alok zagar mazé hámla beca beci Israilor torfóttu gorér báin. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor báin, yián onorare ekkuwari mafú maitté hoi félai, yián óilde báin, zibá Gaza mazé Hamas loiyóre ar Israil loi zibá ceasefire or hotá accíl, mani zibá deal óibar hotá accíl, ó báin báñgi giyé goi. Keéngori báñgi giyé goi, en hoilé báin, Israilor torfóttu hoódde, mani hotá bekkín ói giyé báin, Israiliyo hotá maner, Hamase maner, last ottu zaiyóre Hamasor torfóttu hoódde, endilla ziín Gaza mazé ziín tuáñra kobza goijjó, ín to furafuri neri zagói foribó. En hoiyé dé, ei zibá hotá hoiyé, yían edde ar baár decóttu ziín Gaza tohón manúic ókkol ziín baár decór mazé ehón neille dé asé, íinoré Gaza mazé aníyum en hoiyé hoiyé. Mani Hamasor torfóttu hoiyé dé, fura Gazattu neri zagói foribó, ar baár decór mazé ziín Gazattu manúic ókkol neille, íinoré aníyum en hoiyé. Mottor Israilor torfóttu hoódde, añára fura Gazattu neri no zaiyum, Gazar 40% elakar mazé añára táki zaiyum, mani gura Gazare 100 borat goríyóre 40%, mani 40 borator mazé añára táki zaiyum, ar 60 borat mazé tuáñra táiba. Yá baade baár decór mazé ziín Folostin, mani Gazar manúic ókkol baár decór mazé asé ehón, ín Gazar mazé bilkúl aái no faribá en hoiyé mottor. Te ki goijjé? Mani ei hotá yían táki giyé goi, hotá yíanor zoriya te ceasefire zibá asé, íba Hamasor torfóttu no mane báin. Hamasor torfóttu hondilla óile mane dé en hoilé ehón diya sirif duiyór hotá. Ek lombor mazé zeddún Gazar mazé zettór elaka kobza gorí Israilor torfóttu goillé, kobza goijjá goillé, Gazar elaka zettór asé, ettór gura Gaza age zendilla accíl endilla Israilor torfóttu neri zagói foribó. Dusára lombor baár decór manúic ókkol, ziín Gazar manúic ókkol baár decót táke dé asé, zetará aibólla saá, ítarattú ítara bekkún eçé aái zai faribó. En hoódde hoiyé, étor mazé Israilor torfóttu accept no goré, Hamase yó Israile yían no manar zoriya, deal zibá asé, íba Hamase yó no mane, no manar zoriya, deal zibá ek sáttat, aiyér der sáttat, ó sáttat, endilla óibar zibá onora hoi hoi aiccé, íba aijja endilla fúinne de, onora yá hoilam. Israil edde Amerikare biccác goríbar bilkúl nái. Ítara to zendilla mone hoó, endilla corot ókkol ceasefire or mazé rakónor zoriya aijja ceasefire abar báñgi giyé báin. Israile ceasefire goittó saádde no, fura duniyare dúka didde. Añí onorare fúlai hoi. Te kintu endilla gorí gorí, endilla gorí gorí ceasefire gorí fán gorí Gazar manúic ókkol dine 100, 150, 200 endilla ortát manúic ókkol mara za dé lok fai. Te báin, onorar muúntu añí areggwá video ibáre ki bassó, ibár mazé dahá za de Israilor torfóttu ze IDF ókkol asé, ítara video ibáre banaiye. Ítarar torfóttu ín Gazar mazé alok alok zaga bum fúrai de onora só, mani ziín ítarar torfóttu hoiyé de ín óilde Gazar mazé ín Hamasor tunnel ókkol, ziín gañt ókkol asé, gañtor mazé bum lagaiyóre fúraiye en hoiyé hoiyé. Kintu báin, kintu ete halote ín, ílla óddo óile, ílla Hamasolla ekkán gorí yián, ki óiye báin, ekkán komzuri. Te hárek beci hótora gorí endilla ham ókkol goré Israilor torfóttu endilla Gazar mazé aijjó foijjonto. Beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goré endilla Hamasor sis ókkolore fúrai de endilla beca beci lok fa zar báin. Te báin asóle endilla ziín fúrai fare de asé, kintu aijjó foijjonto 70%, 60% lóti Hamasor ziín gañt ókkol asé, aijjó foijjonto thík asé, en hoiyóre report ókkolor mazé lok fa giyé. Kintu báin Israilor torfóttu beca beci Hamasor tunnel ókkol ze zaga kobza gorí félaiye, éçe ziín tunnel ókkol asé, Israilor torfóttu tuwai tuwai ínore tobá goré de lok fa zar. Te báin, añí onorare aijja hoiyum de West Bank or mazé onora zibá sóbir mazé uggwá dekó fara, ítara óilde báin 20 bosór, ítare Israilor ziín Yahudi ókkol asé, settler ókkol asé, ínore mari félaiye, ín báin, ítare mari félaiye báin. Ítara óilde, ítarattu America citizenship ó asé, mani America citizenship ó, Palestine citizenship ó. Te ítara ki goijjé báin, endilla visit goríbolla buli hoiyóre, endilla West Bank ziyán asé, Israil, sorry, Palestinor ziyán West Bank asé, Gazar de West Bank, ei West Bank or mazé ítara visit goríbolla buli, saibolla buli aiccé de, mani endilla Israilor ziín ki ókkol asé, settler ókkol asé, Yahudi ókkol asé, íne ítare dóri báin mari félaiye. Te ítara sailé ítarar hélaf Amerikattú de action lowa foribó. Kiyólla hoilé íte uggwá Amerikar citizenship ola, Amerikar decóitta. Buijjó né bái, Folostinor asé yián, yián fisá aiyé de, Amerikar citizenship ola de, Amerikar manúic mara giyé de. Kintu Amerikaye kissú no goríbo, kiyólla no goríbo de hoilé sirif ar sirif Folostinor giyé de visit goríbolla giyé de yián olla buli bái. Toi bái, hás gorí Israel ottu West Bank or mazé beca beci hótara hótara giyé ókkol gór, onora só, iín óilde West Bank or gór ókkolor bútore góli góli Israel ottu beca beci mucaillé de, endilla ki bái ena, endilla sóbi ókkol. Fottí góror mazé beca beci hálot hóraf ókkol gorér, endilla beca beci ar gór ókkol báñgi félai de, endilla video onora dahái. Israel ottu sirif Gaza mazé no, endilla West Bank or mazé beca beci hálot ókkol hóraf gorér, gór duar ókkol báñgi félar, Gaza mazé endilla báñgi endilla, ére amottu gór bañdibolla buli endilla yó kucíc gorér de lok fai. Toi bái, añí onorare yá zin hoiyum óilde Iranor babote zin asé, iín hoiyum. Hás gorí bái Iran loiyóre abar Amerikar torfóttu beca beci kucíc gorér endilla nuclear babote hotá ókkol hoibolla, kintu étalla buli onora só report or mazé Iranor ze foreign minister asé, íbar torfóttu hoóde zero bok goi, endilla honikka zodi endilla Iranor loiyóre abar zodi hotá hoibolla mone hoóde, mani Toi bái, hotá héndilla hoitó mone hoódde óile tuáñrattú Iranor manúic ókkolore hámaka respect gorá foribó, mani izzot gorá foribó Iranor manúic ókkolore, en hoiyóre hoiyé bái. Nuclear babote ze honó cizor babote uggwá. Ín bái hás gorí mani no, direct no hoiyóre Amerikare hoódde hotá ín Iranor torfóttu. Buijjó né, Iranor torfóttu direct Amerikare hoódde, mani, direct mazé hoódde, mani durma fura duniyar mani ze honikka zodi Iran loi hotá hoitó mone hoódde óile Iranor manúicore izzot gorá foribó, en hoiyóre hoiyé bái, mani respect gorá foribó hár ekzonore, ze ók goi. En hoiyóre bái Iranor ziba ki asé foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé bái hás gorí Amerikaye kucíc gorér de bekkín. Beci amottu kucíc gorér Amerikaye nuclear deal goríbar babote hotá hoibolla buli. Hoilé nuclear babote, deal or babote hotá soler de, en time ot Israel torfóttu hamla goijjé de onora hoi faro. Endilla sair bar, fañs bar endilla boitók boiccé nuclear or babote, buijjó né bái? Yar baade Amerikar torfóttu goddari gorí hamla goijjé. E Amerikaye abar nuclear babote hotá hoibolla buli abar ki gorér bái? Endilla Iranor fot dórer. Toi bái, onorar muúntu arekkán sóbi rakím de, ziyán loi onora buzí faribá, onora só alok alok duwá kuthá lal rongor rongor, buijjó né bái? Eçakottú uggwá lal rongor kuthá asé, eçakottú uggwá asé, onora só lal rongor eçakottú zibá dóla kuthá asé, íba fura gom asé, eçakottú zibá asé bóilde hala dahá zar, mani zibá dóla ibá asé, ibá loi ibá loi sóbi ekkán. Toi bái, endilla Iranor zibá hamla goijjé Kotoror uore, Amerikar base or uore, Kotoror mazé hamla goijjé. E hamlar mazé Amerikar base, ze military base asé bái, base or uore foronor zoriya zibá onora dekóra, ibá ki óiye, dóngco óiye, ibá óilde satellite loi ore ki join táke de, mani communication gore de system hoiyóre hoiyé. Toi bái, ibá luksan óiye. Mut Iranor ze missile asé, Amerikar base or mazé aiyóre hit goijjé bái. Kintu Amerikar honó force ókkol mara giyé de endilla honó report fa no za. Toi kintu zin beca beci hóboror mazé endilla beca beci ki goijjé, endilla manúic ókkole, Amerikar force zun asé, un beca beci Amerikar force bekkún mori giyói. Kotoror base ot asé de, Kotoror base or mazé asíl de force un, endilla hoiyóre de hóbor de lok far de endilla asé bái, endilla uggwá dua Amerikar force Kotoror base or mazé mara giyé hoiyóre honó report or mazé honó sobut fa no za bái, mara no za. Kiyólla hoilé Iranor torfóttu hoi baade hamla goijjé de yíanolla buli hoiyóre, zedún ki asíl bái, Amerikar ki ókkol asíl, military ókkol asíl, Kotoror base or mazé ín agottú lori giyé goi, yíanor zoriya honnúa moijjé de endilla hóbor bilkúl lok fa no za bái. Toi bái, ebbe ahéri sobse beci dhoóñr report bái. Onora ziyán ekkán jahás dekór, cargo jahás, ín loiyóre hátiyar alade jahás. Toi bái, hátiyar alade endilla ekkán jahás, endilla Raciyar jahás yián Iranor mazé laimmé hoiyé de fúinne. Toi bái, onora dilor mazé aigiyé de endilla Iranoré Raciya gom gorí beci support gorér, tóile lorair mazé beca beci support goijjé hoó lain lager no bái, bilkúl support no goré. Iranoré Raciyar torfóttu ek zora borabor dua support no goré bái, ek zora borabor. Iranor hoi fare bái, ín ziín ki ókkol dustó ókkol kuwala, Caina, Raciya, North Korea, ín dustó ókkol kuwala de asé, íne hámaka dúka dibo, ín Irane hoi fare bái, étolla Irane honó decóttu modot no mage bái. Ó, Irane ar 12 din na lorai ibár mazé honó decóttu modot no mage bái, honó sobut nai Irane modot mage, endilla no yó mage. Bái, nize baze Israel Amerikare uzan zuab diba de nize zitte de bái Irane. Buijjó niya? Honikkattú no mage bái, kintu bái, onora ziyán cargo jahás Raciyattú laimmé buli hoór, yíane ze honó cíz lamit fare, yíanot honó añárattú kúci óibar honó giya nái, kiyólla hoilé ze Raciyaye Iranor lorair mazé sáñt no de, e Raciyaye ya dile Iranoré ki dibo, onora hoi faro. Toi bái, hás gorí ore ekkán Raciyar babote ekkán sobse beci dhoóñr, beci federa, buijjó né bái, hotá muúntu samne ziyán report aiccé, yían óilde bái, zibá Raciyar president Vladimir Putin asé, Putinor torfóttu hoiyé de bái, endilla secret report. Zin Donald Trump e zindilla sar, Irane nuclear banade uranium zin asé, ín ek fúça dó no rakók. Hone hoódde, endilla Donald Trump e hoódde. Donald Trump e en zetór mazé hoór, Irane hoódde, añárattú nuclear banade, nuclear no banaiyum, kintu añára uranium zin asé, ín hámaka rakíyum. Yíanor zoriya aijja deal no óiyo, deal no ónor zoriya Iranor ettór hámla óibo. Endilla ekkán jinis. mane uranium Irane foróddo no banaibálla hoódde, endilla ekkán jiníc ore bái Raciyar president Putine support goijjé bái. Hás gorí mani Donald Trump e zendilla hoór, Putin e endilla hoór, mani Irane foróddo uranium no raikíyo, en hoiyóre hoór. Te bái endilla óile buzá zadde Donald Trump zibá asé, Putin zibá asé, tará duní zon ekku dhoilla. Tará duní zon ekku dhoilla. Tará kiyólla hoilé Donald Trump or hotá ziyán asé yían loi, Putin or hotá ziyán asé yían loi milodde óile tará tará no fuañijja. Buijjó né bái? Irane ziyán hoór yían loi Raciya loi milodde óile Raciya loi Iran loi hoilla fuañijja. Onora uggwá báf asé. Ótolla bóli buzá zadde ei Raciya, Iran, Caina zin fuañijja kuwala ekzon loi ekzon, in bilkul fuañijja no, in bekkún munafek ókkol. Raciya boro munafek bái, Raciyaye nizor faidalla bóli Iranore ki gorédde? Endilla Iran loiyóre dus kuwaladde. Buijjó né bái? Deháibolla bóli dus kuwaladde. Zin onora hátiyar, jahás, hátiyar jahás laimmá bóli hoór, in hátiyar uggwá, hátiyar kiyólla, ei hátiyar in. E haré deháibolla hátiyar. In Iran loi gom kuwaladde, lorai thaimot mane sán no de, yar modde ki gorédde mane gom kuwaladde, mane Irane yó kessú dibolla bóli Ukraine mane hamla gorí fare fán, in óilde bái political gom kuwaladde. Kintu bútoror hotá asól ziyán dhoóñr report, beci, beci hótora report, beci duk kóla de report yían óilde Donald Trump e zendilla sar Iran nuclear banaibálla bóli zin uranium asé, in foróddo no rakók, Putin e yó yíanore support gorédde óile Donald Trump or hotáre Putin e support gorón mane Putin e yó hotá yíanore hoiyé de honnánore Irane nuclear banade uranium in bilkul no rakíyo hoiyóre Putin or torfóttun hoódde yían buzá giyé bái. Te bái aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goríyore channel ore subscribe gorí support gorí zaiba. Channel zibá asé bái, ni ma saiyé de, endilla eddok or eddok, mane, 100% ma 50% mane subscribe gorí bade sa, ere bútore 50% mane subscribe agoijjé sa asé. Te bái onora subscribe goríba, support goríba. Te bái aijjar hóbor loi te bec kom óile comment ot hoi aiba bái, incállah aró saf gorí goríbolla bóli kucíc gorí así bái. Ek comment ma onora comment or juab añí hámaká di, comment zodi ki ódde óile, illa juab diya hoódde óile comment ódde óile.